Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona. Na·simangni salantin Garo Jawalwat YouTube channel-ko na·a gital mande ong·engchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdep donangbo, jedakode angni video gital update ka·taio gital notification-ko man·sona gita mo. Teming da·alni video-de ba topic-de na·simangna indake uiatenga, jemangan Jio SIM jakkalachim. Na·simang Jio SIM-ko jakkalgenchim ong·ode na·simang My Jio apps-ko download ka·e jakkalna gita nangaba mo. Da·o gita nang·ni balance ba recharge basako bon·enga, indakemina na·a Jio apps-ko jakkalgenchim ong·ode na·a Jio apps-chiba recharge ka·na gita man·gen. Aro gipinrangnaba na·a recharge ka·e on·na gitaba man·aigen mo. Indakemina dingtang dingtang nanganirangna jakkalna gita man·a. Indakemina da·alni video-de ian ong·gen, nang·ni Jio SIM-na nang·ni Hello Tune set ka·ani Garoko mo, iaba Garoko. Garoko na·a maidake, Garo gitko na·a maidake Jio Tune-o mo, Jio Tune-o. Da·o gita nang·na call ka·atgenba saoba mo, nang·ni ripengskarang call ka·atgen, inode nang·na call ka·atgipa mandeni phone-o nang·ni phone-ni Jio Tune-ko knanokba mo, gitko, chong·motan gitko, Garo gitko donna gita man·gen. Maidake donachim, maidake donjachim anga na·simangna skiate on·gen, dakemina hai, an·ching phone screen-o niangna. Subscribe ka·bo, Garo Jawalwat YouTube channel-ko. Namnigenchim ong·ode video-ko like, share ka·e dakchakangkubo. Balingtenge donenbo, aro na·simangni support-koba chu·gimik pilkumo. Indakemina da·ode nibo ripengrang, phone screen-o nibo, na·simangna uiate on·joljolangaigen aro maidake dakna nanga na·simangna anga skiate on·anggen mo. Teming na·a My Jio apps-ko na·a install ka·kuja ong·ode Play Store-chi re·emina My Jio apps inemina install ka·bone. Da·o anga Play Store-chi napangenga mo, Play Store-ko open ka·bo. Play Store-ko open ka·emina indake na·a search bar-chi re·babo, search bar-o My Jio, My Jio inemina search ka·bo non. My Jio ine search ka·atron nang·na iano direct nakatainok mo, ia My Jio mo. Ia My Jio inemina nakatnok, uno My Jio-ko na·a indake sikdepataibojok, My Jio-ko sikdepatani ja·mande nang·na indake enter ong·gen, indake enter ong·emina da·ode. Oh, sorry. Nang·na indake enter ong·gen, enter ong·ani ja·mande nibo. Iano na·a My Jio-ko nikengaba ia mo, My Jio. Iako My Jio-ko na·a install ka·e jakkalbo, na·a maiba install ka·kuja ong·ode mo. Dake install ka·e jakkalna gita man·gen, da·ode anga update ka·naba nange mo, update ka·kuja. Dakeming update ka·jaoba man·aigen mo, dakemina da·ode na·a My Jio apps donga ong·ode, ia nang·ni My Jio apps-ko, nang·ni install ka·giminko na·a ia ianona re·baskabone, nang·ni Jio apps dona dake re·babo. Re·baemina maidake dakna nanga, anga na·simangna joljol mesokate on·angaigen, na·simang niaibo mo. Da·ode indake open ka·ani ja·mande nibo. Open ka·enga, open ka·ani ja·mande na·a Jio Tune-ko na·a sandibone, indake sandio nikja ong·ode. Indake side-china indake salataibone, ia indake. Indake salatbo, uno salatode nang·na nikaigen Jio apps-ko, My Jio Tune. Jio Tune ingipako nikgen mo. Jio Tune ingipako na·a iano nikenga, ia Jio Tune ingipako na·a click ka·bo. Indake click ka·atbo. Dake click ka·atani ja·mande nang·na indake ong·taigen, dake indake ong·angnokba mo. Dake ong·aiming da·ode Garo gitko ne, Garo git inemina Garo song ine search ka·ode nikjawa, nibo anga search ka·atene. Garo song ine search ka·ode nikjawa. Garo songs nibone. Garo songs inode nakatjawa ia. Garo, Garo ong·giparangde donga, indibani gipin jat, gipinni ku·sikchisa ring·gipasa mo. Teming da·ode an·ching maidake search ka·na nanga ino. Hamilton-ni gitko mo. Chanchipe anga maikgipako, Da·o batai knalo re·babone ingipako mo. DA da·o batai. Da·o batai ine search ka·atron dake nabainok ne ia. Nikengaba mo ia. Da·o batai ia. Ia nikjokba mo. Da·ode iako nake click ka·bone. Dake click ka·atemina da·ode. Au wateba mesokatgen knabone. Volume up ka·atgen. Indake mo. Sengsogen seng·gnang salnapgijan ineming. Da·ode, iako set ka·nade na·a ia set inggipa dongoba mo, ia set inggipa donggen, ia. Iako na·a click ka·emina set ka·atna gita man·aigen ne. Teming ia nang·na call ka·jokode ua Da·o batai knalo re·babone inde gamainok ne. Temina aro gipin da·ode a·rakko re, a·rakko e chingpale ingipako mo. A·rakko e chingpale. Ching. O, ia nikjokbamo. A·rakko e·ching pale. Ia, ia, ia. A·rakko e·ching pale click ka·tai nina. Knae ninamo. Ia, ia. Ha. Knabamo. Indake ne. Ia gitko na·a set ka·nade, ia set inggipa donggen, ia side-chi, ia side set inggipako na·a click ka·taibo, set dake click ka·bo, ua nang·na set ong·aigenok ne. Indake set ka·emina, jakkalna gita man·gen, nang·na knatoba knatogen. Indake mina kna, indake gipinrangni ka·atoba nang·na namgipa knatogipa ong·gen mo. Indake mina, iasan video-de ripengrang da·al na·simangna Jio tune-ko set ka·ani giminsa na·simangna ra·baia dakeming. Re·baenggipa video-ko neng·sikana, video-ko namnikgenchim ong·ode like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Indakeming hai, da·alba sakantinan, bye bye.